So gua cä yɛ nɛr, so cä yɛ lar sorry as well. Bi dee lar rɔ da gɛgɛ. So there is something wrong mi go̱o̱r rɔ ba fix. So cä yɛ nɛr in dial, yɛn ɛ dial ti bi video dɔ jek yɔ. So thilɛ mi di̱i̱t lat dɛn jɛ. So ta̱a̱ kɛ couple of month yɛn a ba kä live video. Kä ci ɔ lo̱k ɛn jɛ, but ti ŋuan alɔŋ ci kɛn na dhal. So lɛ ran lɛ la go̱r ɔ bi rɔɔdu lɛ naan ɛmɔ, then ko jiɛk lɔac bä jam thin bɔr dhusa. So jiɛk lɔc nath as well. So sometime la guici ɔ ci dee ben kä live video. But luaŋ kɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath lɛ kɛ nɛy ti ciɛ nyɛmɔni ci kɛn ɛ luaŋ. So mɛn ku ben kɛ ŋä walɛ ɔ kɔn canɛ rɔɔdan ŋäth kɔn nɛy ti cual inuɔrɛ. Ci jɛn. So ŋän tëëkɛ concern cɛ nɛn kä online. So nɛy ti kɔn ti cual iruwɛŋ tin cia nɛn tin ca car piny. Ciɛn ɛ lar ɣöö kɛn i̱ ka̱n kɛ näk. Ihtimal ca kɛ näk, ihtimal ɛ fabrika. Ko ŋäc yɛn a thaban kɛn nɛ kɔn tɔnä. They very clever. Ci jɛn. Mëë danɛ ci kɔn tuɔɔk Bor ni. Tëë nɛ ti ŋuan ti ŋa̱c kɛ ɣöö ɛn evidence ɛ danɛ ci kɛn ɛ nyuɔth wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɣöö ciɛ tha. So dee rɔ nyɔk kɛ nyuk ɛ tɛɛ. So ɛ jɛn ɛn kulɛ gua̱a̱ ɣöö kɔn mi tëë mi ca lil kɔn ciɛ mëë ci tuɔɔk kä Nasir ni. Gaŋ kɛn a ɣöö ca nɛy tin kɔn tin ci yiëëkiɛn jiɛn ca kɛ diaal nyuɔth kɛ kä social media. So kɛn ci kɛn a ŋa̱c ɣöö ɛn social media yuɔth kɛ jɛ la tool ci jɛn ɛ jɛn te kumɛ wec muɔ̱n kɛ liw thin ɔ. Mi tëë nɛy da̱ŋ wäl kiɛ nɛy da̱ŋ dhieec ti ca näk. Bi kɛn kɛ lath kä social media, bikɛ wiee, bikɛ bä raar kɛn diaal, bi kɛn a lar i̱ ca nɛy massacre, ca nɛy näk ɛ Nuɛri and all this, kiɛ ca nɛy näk ɛ Tɛɛt kiɛ Arab Khalani and all, bi kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɔ i̱ za̱a̱c ko ba liŋ i̱ kɛn i̱ ca kɛ näk ci jɛn. So jɛn lat ɛ lät kɛnɛ. So kɔn Nuɛri dak i̱ ci dak kɔn ɛ raan. Cɛ dee mat thil nɛy ti ci yiëëkiɛn jiɛn ti ŋuan ni kɛn kɛ nɛy ti kɔn tin cɛ nɛn. So we have to use ko ɛn ni mɛ ci tuɔɔk ɛ thua kanɛ yiëë ram kɛl ci jiɛn nɛy da̱ŋ wäl, nɛy da̱ŋ bäŋuan, nɛy da̱ŋ di. Ba kɛ yik sur ba lath social media. Ko bi wäl ɛ dɔ̱diɛn ɔ nɛn ɔ mɛ lat kɛ kä kɔn iŋu. Thilɛ mi tɛɛkɛ ɛn mɔ. So last time ca kɔn nɛn ɔ lar tha̱a̱ŋ nath ɛ nɛy tin ci yiëëkiɛn jiɛn ca kɛ diaal lath kɛ kä social media. No, ci jɛn, ci true. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ cam ɛ tɛɛ. Go̱rkɛ evidence ko ji̱ raan mi wi̱i̱ kä court later on la tëëkɛ evidence. So kɛn ti kɔn diaal tin ku kɛn kɛ lath kä social media. Kɛ evidence ni ti ba wä jek wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ wä ba kɛ safe. Mani ɛ kɛn bi kɛn kɛ safe bi kɛn ɛ lar i̱ cäŋ ɛ wä nɛ wä kä court kɛ Nuɛri ba evidence kiɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ba wi̱i̱ a evidence kä kɛ. Ɛn kɔn banɛ thilɛ evidence mi kɛn UN ɛ la jɛn mi thilɛ suɔr yɛ naŋ ɛ la jɛn. Manatu thilɛ mi ci kɔn post social media manatu. Bi kɔn zaru bi kɔn thilɛ evidence ni ci jɛn. So thilɛ mi la secret anymore. Ko publicly kɔn ɛ ti la na nak kɔ kɔn publicly. Kä South Sudan kɛɛliw thilɛ mi tɛɛk kɛ thin nɔmɔ anymore. So mi tëë ram mi guic ɣöö dee tɛ̈ɛ̈n näk dan nak kɛ na thilɛ mi tɛɛk kɛ thin. So wa kan jek ni gaat ya kä ŋuɔ̱t kiɛ ya kɛ lɛl kiɛ ŋuc ci tɛɛt kiɛ man ca kɛ lɛl di. El muhim mi jäli kɛ camera, you have to make sure ɣöö mi luäŋ kɛ ruac zaru bikɛ ruac bi kɛn mɛ dan in ca lil kɛ bi kɛn a lat. Kɛ ɣöö ba liŋ a wäl dɔ̱diɛn, even though lat kɛ jɛ thok Nuɛrɛ still kua jɛ translate kɛ English. So ba liŋ a wäl dɔ̱diɛn ɣöö mɛn ci tuɔɔk kä Nuɛri jɛnɛn jɛnɛn. Kɛ ɣöö kɔn ci kɔn evidence ni ci kɔn kɛ bi tɛɛ nɛmɔ cɛ na naŋ kä wäl dɔ̱diɛn. So ta̱a̱ dan in nak kɛ kɔn kä lɛ Nuɛrɛ go̱r ɣöö ba ŋa̱c bä. Ciɛ mɛ lɛl kɛnɛ tämɛ. Ca dhorkiɛn i̱ ca kä waŋ, i̱ ca kä massacre, i̱ ca nɛy ti ŋuan i̱ ca kɛ näk mäni gaat. Kä imagine ɣöö la Nuɛrɛ gua̱nh dan diɔk. Nɛy tin ca kulɛ näk thi̱n kukɛ la nɛy di. So we have to be wise on that. Bi na wäŋ kiɛ lɛp, bi na guic gua. So gɔɔy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ gua naŋ na thi̱n. Ɛ jɛn kui̱ yɛn ɛ la nɛn ɛ te mi cia ram mi gɔaa lɔŋ la ji̱ a dhɔl kɛ. Mi cia ram mi miskin ba ji̱ dhɔl ba wee ji̱n dɔaar. So ti ci rɔn te kɛn thi̱n. So ci bi kɔc ɛlɔŋ, ci bi leth ɛlɔŋ. So bi te däär bi muɔɔr. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan in tekɛ na. So kɔn ɛ ti la Nuɛri. Banɛ muɔɔr as well. Mi te ram mi ci ben ɛ jiɛk kä kɔn. Banɛ jɛ nyuɔth ma dan in go̱o̱rɛ. And then bɛ jal kɛ wiee. Kɔ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n in cia nɛn ɛ wä däkɛ. Nɛy ti bo̱r ŋiɛny kɛn kärɔɔdiɛn ɛ tɛ̈ɛ̈. So yɛn ji̱ South Sudan ti la Nuɛri bi zɛt bia rɔ run jak kä ɣöö ba yɛ nyäk raan. Kɛ ɣöö te bi ben ni döör kä ɣöö ɛn raan bä rɔ go̱o̱r ram bä puɔt. Ɛ jɛn ɛn bi tuɔɔk ɛ tɛm. Kɛ ɣöö nɛy ti bo̱r nyieny kɛn kärɔɔdiɛn. So go̱o̱r ɣöö banɛ waŋdan banɛ jɛ lɛp ɛ gɔaa. So ɛ jɛn ɛn ɛmɛ gɔɔy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Thilɛ gɔaa naŋ ɛn a thi̱n ɛ tɛmɛ gaŋdan rɔɔdiɛn kɛ mäc. Ɛ yɛ raan gaŋ ɛn rɔɔd ɣöö ŋän ca ŋä bi ham ram ɛ dɔ̱diɛn. So mäni kɔn banɛ rɔɔdan gaŋ gɔaa as well kɛ ɣöö South Sudan thilɛ kumɛ ɛn ɛmɔ. Mɛ naan yɛ kɛ nɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛn Ciɛ Nyadaŋ diaal kɛ ɣöö kɛn i̱, sorry, kɛ ɣöö kɛn i̱ a ciötdiɛn kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. So kɛn Ciɛ Nyadaŋ cä kɛ nɛn mi naan yi bi raar social media kɛn diaal. Right now i̱ ca Ruwɛŋ, i̱ ca mak piny, i̱ ca ŋu lɛl. Ala ɣöö ni ɛmɛ ci kɛn ɛ lɛl kɔn ni ci kɛn ɛ kui̱c. Yani nɛy ti kuan a lɛ tui̱t ala ɣöö ci kɔn ɛ ji̱ South Sudan. Mi ci ɛn ɛmɔ cä lät ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö ɛn wäl ɛ te na thi̱n ɛ te go̱r kɛ ni thuɔ̱k, go̱r kɛ evidence ni. So thilɛ mi bi kɔn ɛ te. Ɛn nɛmɛ ci raan ɛ nɛn social media mi a lel Nuɛri ɔ. Bi ɛ yi̱k share lazim. Bi ɛ nööŋ kä attention nath. Ba wä nɛn ɛ wäl ɛ dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn nen ɛ dan ɛn nɛn kɛ na ko kɔn ɛ ti cual na thilɛ kɔn mi gaŋ kɔn ɛ rɔɔdiɛn. Mɛn nyieeny kɛ na cɔl rɔɔdɛ i̱ ɛ kumɛ. Ko ɛ kumɛ mi tekɛ resource wec diaal. So bɛ na yi̱k la̱t kɛ läni mɛ dan ɛn go̱o̱rɛ. So kɛn bä cakɛ nɛn ɛn ɣöö cɔl kɛn kumɛ. Kɛ ɣöö bi kumɛ ben kä kɛ bɛ mɛn dɔ̱ŋ dee lɔ lät kä gaan Nuɛri tɛtɛ kui̱ dɔ̱diɛn bɛ lɔ la̱t. So ci ruacni ŋän jiäk yɔ, if they're listening, it's up to them. So mi go̱o̱ri kɛ nɔmɔ ci mi go̱o̱r at all. But I have to say my part. So jɛn ɛn ba lar ɛn ɛmɛ ɣöö kɔn. Ɛn ni mɛ ci raan ɛ lil kɔn ɔ. So a kan lɛl kɛ jɛ rɛ cieŋ, lɛl kɛ jɛ kä Western world zatu, lɛl kɛ jɛ wi̱ni. Al muhim, ba lath kä social media, ba nɛn ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi wi̱i̱ ni raan zatu ba lath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, mi ram mi wi̱i̱ ni jɛn bä i̱ wä kɔn nɛy ti la nath ca nɛy thuk wi̱i̱da. Still bä kɛn diaal ba lath thi̱n. Kɛ evidence ni thilɛ mi puɔ̱ny kɛ na, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi nak kɛ ji̱ raan, ci na puɔ̱ny kɛ jɛ kä social media. Jɛn ɛ kui̱ yɛn lɛ nɛn use Ciɛ Nyadaŋ ɛ te la tul. Kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö ba ciötdɛ dan in cuali Nuɛri tekɛ yɛ ba mɔ wasakɛ. Ba jiɛɛk ba kä guic ala ɣöö kɛ nɛy ti terrorist ciɛ ma lar kɛn. Kä ɛn gabila mi di̱i̱t i̱ ci nɔm mi kual thuk ŋi̱i̱c kɛ lɛ mi cuali Nuɛr. Kä yɔm mi cikɛ na lɔ lat jiɛɛk ba kɛ lɛ jiök i̱ yɛn i̱ ci yɛn ɛ nɛy ti jiɛɛk i̱ thuk yɛn a rɛy wec and all this i̱ ba i̱ ciöl kumɛ and all. Ciɛ ma lat kɛn ɛn ni kɛ Nuɛri. Kä kan ɛn ŋa̱c zaru mi kɛ Nuɛri i̱ puc. Wala ka Arab xalɛ ni ti la nyieny kɛ kɛ, wala kɛ ŋa̱a̱ni zaatu ni ɛ dam a Syria te kä Unity State bä ma dee kɛ näk bɔrdu mɛ te gua jɛzɛ dee kɛ näk bɔ. Kä dee kɛn kac kac ikɛ Nuɛri. Ciɛ mɛ cikɛ na näk ni kä Fashoda wala wini kä Lɛlɔ wala wini inɛ kä Ala Nil kä Malakal. Cu kɛn wä kɛ Nuɛri, kä Nuɛri nan kɛn. Especially Nuɛri Nasir nan kɛn alɔŋ kɛ Malakal. Ci kɛn dee ben bɔk ɛ motorbike ni kɛ thilɛ motorbike ti tekɛ kɛ. So we have to know all this kɔn diaal. So latdɛ kɛ yɛ yɔ ci ɣöö dɔŋ lany ni yɛ ŋäc ŋuani. But ɛ jɛn ɣöö la na lar kɛ ŋuak bɔ. Kiɛ some ideas ti ba ŋa̱c ɣöö tɔ̱tɔ̱ni i̱ dee kɛ lät ci jɛn. Ko̱r ku kɔn lɛ luäŋ ni rɔɔdan kɔn diaal ci ŋäc ŋuani kä ŋämɛ bä kɛ bä lat ɔ. So go̱o̱r ni ɣöö banɛ te ŋäc kä ti ci tɔ̱tɔ̱ni ɣöö social media a very strong tool mi la yuɔth kɛ ɛn ɛ diaal. Jɛn ku yɛn lɛ nɛn ɔ näk ɛ nak kɛ na bɔ kɛ Iran, näk ɛ nak kɛ na kɛ Israel kɛn diaal kɛ lo̱w tëë kä media. Ko ba kulɛ ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱ni ya näk kɛ nɛy da̱a̱n di ya näk tɔ̱ni exactly. Ko cieŋ kɛl mi wan a kum ba ŋa̱c kɛn diaal tɔ̱tɔ̱ni mëë da̱a̱n tekɛn ɛ social media thil ram bi kac kac. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n in go̱o̱r ɛ banɛ use kɔn ɛ ti la na so thilɛ mi dual kɛ na ba la ri. Inɛ iti ca näk i̱ kɛ ca post kä social media no ba kɛ yik post lazim. So ɛ jɛn ɛn nɔmɔ so gɔɔy. Ɛn ɣöö bi lar ji̱n gua̱a̱ ci na lät i̱ jiäk. Thilɛ gua̱a̱ naŋ na thi̱n ni ɛ ŋän nyɛ mɔt ɛmɛ ca län ɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi gua̱a̱. Bi a lot of disappointment bɛ bi rɛy tɛkädu. So gɔɔy sometime jiäkɛ kä gua̱a̱. So ji̱n mi gua̱a̱ make sure ɣöö rɛy tɛkädu bi tekɛ ti ŋuan alɔŋ ti bi lose kiɛ ti bi jiäk kä ji̱. So gɔɔy sometimes ciɛ mi gua̱a̱. Ɛn ɣöö ji̱n i̱ lɔcdu bɛ gua̱a̱ i̱ bi na nhɔk and all this. Ɛ jɛn kul te yɛn Nuɛri mun thuɔ̱k kɛ yɛ tɛ. So ɛ jɛn ɛn no̱o̱ŋ ɛn ɛmɔ mɛn ba bɛ lar ɣöö we have to be careful on that. Ci jɛn ko time dan bä te wen i̱ jɛn i̱ lar kɛ jɛ nɛnɛ ca na bɛl as well. I̱ lar kɛ jɛ ca na luek. I̱ lar kɛ jɛ ɛn a tekɛ ta̱a̱ mi jiɛk bä. Kɛn diaal ti ciet tɔ̱ni go̱o̱r kɛn wä ba kap cuɔ̱ŋ ci kɛn gɔw. So mi nɛn ram mi jiök i̱ ɣöö ji̱n ŋak inɛ mɛ mɛ lätdi ɛ cä gɔaa. Manatu ram mɔ. Ram mɔ nhɔk ni ji̱ for real. So ɛn social media mɛ ca lat ala ɣöö you have to respect yourself. Mi ji̱ ram mi lɛ na jiäk bä thi̱n ni ciaŋ la ji̱ a muɔc kɛ report. Even dee page du bä dee gäk. Tëë nɛy ti ŋa̱c kɛ kɛ ti ci rɔ tɔ̱ni dee moc report nɛy ti ŋuan ti ci rɔ di rialikä. And then dee page dan te ji̱ dee gäk ko̱di. Ko kɛn ni nɛnɛ nyɛ muɔ̱t ɛmɔ kiɛ ŋak ɛmɔ ba moc report ko jɛn cɛ na ŋɔm. Lätdä na jiäk kä social media ni ciaŋ ba page du ba shut down. Tëë thi̱n mi ciɛn ɛmɔ mɛ dee diɛn social media ŋun ka wa yɛ wä ba ti diaal tin wä wi̱i̱ muɔ̱n ciɛm ti wee tä. Kä South Sudan mɛn ti wee kä wä lätdä diɛn ba kä ŋa̱c. Mi ji̱ ram mi te ti jiäk bä te buɔ̱m buɔ̱m ti lätdä bä ba i̱ ŋa̱c bä through social media. Mi tëë ti kɔ̱kiɛn ti go̱r ni wä bi la̱t ti bi na luäk zaatɔ. Ti bi lat bä ti bi society du bi kɛn ɛ change bä. Bi ɛ bä lat bä through social media. Social media bä ɛ jɛn gua̱a̱ la personality du. Ala ciaŋ la kɔn a lar. Ciaŋ du kɛn ta̱a̱ du dan cieŋ kɛ ji̱ rɛy dhuaaru mäni rɛy nɛɛni kut ti thi̱n tani. Ɛ jɛn gua̱a̱ la ben a ŋa̱c kɛ thi̱n bä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ko ɛn social media cu wä dɔ̱ŋ mi bi bä ruac nhiam camera kɛn ɛn ɛ khalas. I̱ ji̱n bi ruac, bi jam, khalas bi ku thuɔ̱k. But tëë nɛy ti kua personality du. Kua jɛ ri̱i̱t, kua jɛ ŋa̱c ɣöö hɛl ji̱n di ya ram mi tɛɛdi. Personal mi ci raan jiɛk kɛ ji̱. Tëë thi̱n bä mi ciɛn ɛmɔ. But bi guic ji̱ ram mi te behind the camera ɔ dɔ̱ŋ ɛ easy. You doing your thing and khalas. No, ciɛ jɛn. So tëë nɛy ti ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ji̱n your personality. Däk ɛmɛ dee yɛ lat ki ciɛ dee lat ti tɔ̱ni kɛn diaal a ka nɛn kɛ kä ji̱. Through the camera. A cäŋ ci raan bi lɛ jek kɛ ji̱ personally, but ba ji̱ ŋa̱c that through the camera ɣöö ji̱n i̱ ji̱ ram mi tɛɛdi. So ti tɔ̱ni kɛn diaal go̱o̱r ɣöö bi kɔn kɛ ŋa̱c, especially so a kan ji̱n wut wala ji̱n ciek. So it is good ɣöö di tekɛ social media, di ruac, di ti ŋuan alɔŋ di kä lat. But be careful. Ŋäcni ɣöö mɛ lat di ɛ tëë nɛy ti bɛ triggered, tëë nɛy ti bi ɛ nhɔk ciɛ ŋän mɛ ruac ɛ tɛ. Tëë ram mi dee lar i̱ nyɛ muɔ̱t ɛmɔ lo̱k i̱ ruac ɛ la ruac kɛ jɛ ber i̱ kaam mi nɔ cä gɔaa. Tëë nɛy ti nhɔk kɛ ɣöö ji̱n di yual ɛlɔ̱ŋ. Tëë nɛy ti nhɔk kɛ ɣöö ji̱n di tetku di kɛ riet ɛlɔ̱ŋ. Tëë nɛy ti nhɔk kɛ ɣöö di wäŋku di kɛ lëëp ɛlɔ̱ŋ. Te kɛn thi̱n ti diaal ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ te kɛn thi̱n. But mostly kä wäl kɛɛliw ɣöö nhɔk kɛ ɣöö ji̱n bia positive. Bɛ tɛɛ ti gɔw ti latdi. Ci bia negative diamond wa abadan. Kɛ ɣöö social media lat kɛ jɛ kɛ ɣöö tëë ti gɔw ti bi ben raar rɛydɛ. Tëë ti gɔw ti bi ben rɛy cärädu ti bi lat na. Ɛ jɛn ɛ kui̱ la nɛn sometime bi raan wä viral kɛ mi cɛ lat ala jɛn. Ɣöö di ɛ jɛn ɣöö nhakɛ jɛ ɣöö ɛn mɛ jiɛk ɛn mɛ gua̱a̱dan ɛn dee ben raar kä ji̱. Tëë nɛy ti kɔ̱kiɛn ti bi ɣöö liŋ dɔ̱ŋ bi tëkdiɛn bɛ wä change. Lakin mi lat ni negativity always. Thilɛ mi gua̱a̱ la ji̱ kɛ thi̱n, you know. Cɛ rɛm mi daan mi ca kuän lath kä talaja mi ɛ tɛn ni naan diɔ̱k. Diɛ jɛ thil ram dɔ̱diɛn dee lɛ cam ciɛ jɛn. Ba yak ni jɛ. That how it is. So mi ci ben a walɛ, ci ti jiɛk ci bɛ lat, di run ci ben, ci ti jiɛk ci bɛ lat, di muɔlɛ ci ben, ci ti jiɛk ci kɛ bɛ lat. Khalas gua̱a̱ mɔ bi tekɛ haters. Ba ji̱ lo̱k, ba lar ɔ jɛn zaati cɛ na ŋɔ̱ŋ ya akhi. La ben jɛn social media bɛ lat ni ti ci rɔɔd yɛ lut. So, ɛ cäŋ ba ilɛ guic zaatu, your personality already cɛ slow. Kɛ ti kɔn tin bä raar kä ji̱. Ɛ jɛn ɛ kualɛ lar ni nɔ your personality nɛn kɛ jɛ through your social media. Ci jɛn. So we have to be careful on that as well. Ciɛn ɛ lat ɔ lanyɛ na, lakin ɛn terbiya kɛn ta̱a̱ danɛ ca rɔm na, ɛ la lar kɛ ta̱a̱ ca rɔm na terbiya kɛ Arabi, ɛ different. So tëë ram mi ca rɔm, dɔ̱ŋ ca ji̱ rɔm, gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ thilɛ respect. Dɔ̱ŋ ca ji̱ rɔm gua̱a̱ dɔ̱ŋ ca ji̱ nyuuth ɣöö ji̱n nhɔakɛ ji̱ mëëdan mëë ŋot i̱ kuɛ a cië muɔɔri. Dɔ̱ŋ kini gua̱a̱r kɛ ɣöö adam taalim bardu jakɛ ji̱ ɣöö bä dee ca̱r bä daa dhaif. Kɛ ɣöö ɛn pɛl taban, pɛl ca jek kä gua̱a̱r, pɛl dap kɛ ji̱ ji̱. Lakin mi a i̱ dap ɣöö ji̱n ti kɛ xalɛl. Kä cɛ lɛ ben jɔɔc ɣöö ji̱n ci gua̱a̱r bä, still di ŋot ti kɛ xalɛl ni kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ dap kɛ ji̱ kɛ ɣöö gua̱a̱r cɛ pɛl cɛ rep. Pɛlu kula ben a rep ni gua̱a̱r. Ɛ jɛn ɛn ɔmɔ. Ɛ jɛn ɛ kula nɛni cäŋ ram mi ben ni rɛ cieŋ mi ɛ very clever akliyen. So mi cɛ ben rɛy la ben a leny ni ram mi ci gua̱a̱r mi tɛ degree ni dan diɔk. Ɛ jɛn fɛrɛ gɛn ɔmɔ. So pɛl dap kɛ jɛ ji̱ diamond wa abadan. Bi gua̱a̱r bi ɛ kul bi rip thin. So ɛ jɛn ɛn ɔmɔ, you have to know ɣöö ji̱n ci ji̱ ram mi dap kɛ ni ji̱ bäth ca inɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dap kɛ ji̱ ti kɛ purpose. So you have to respect yourself. Ɛn media mɛ ci video dä mɛ lɛɛlɛ tɛ. Ba wä guic ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mäni ram mi ci ruac kɛ thok dan ruac kɛ ŋa̱ cäŋ cɛ bi lɛ comment. But ben ɛn ɛ jɛn ɛ kua̱r a la jiök kɛ jɛ ɣöö you have to be careful mi ci ben kä social media always. Ci bi lan ni negativity. Bi lan ni ɣöö ji̱n te message dɔ̱diɛn mi very important mi di ithop. Ci bi bɛl na ci bi lan ni ɣöö te mi te nɛ kɛ ŋu kɛ ŋu kä bɛl ni nɛy ti kɔ̱kiɛn kä te nɛ no ci jɛn kɛ wäni ti kɔ̱kiɛn ya luɔt ŋäc. You have to make sure you send the message. Mi bi te ram dɔ̱diɛn bɛ wä cieŋ kiɛ mi bi na rialikä. So ɛn gak ɛmɛ te thin all the time di bi raar bä di ben gak kɛ raan once. But ci ɛn i̱ ciaŋ. So people have to know that. Ɛn ɣöö suddenly ci cop kä age in cuali age 30 ɛ wä nhial. Ɛ ji̱ ram mi ci Kuoth la̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci run tɔ̱ni ci kɛ cop. Bi generation ɛ dɔ̱diɛn ɛn bä kɔɔru. Bi lɛ jaw ŋäc ɛ ŋɔak zaatu through you. Kɛ ɣöö ɛn age ci copä cɛ bi lɛl a age mi bi lan ni negativity kɛ jɛ. Ba age mi bi go̱r ɣöö bi gaatku bi kɛ ŋi̱eec, bi ri̱c ni gaatku bi kɛ jaw bi a role model kä kɛ. Bi nɛy ti di̱t zaatu bi kɛ jaw bi kɛn mɛn lat zaatu bi kɛn understand ɣöö ji̱n luɔt ni jɛ ɣöö bi lat mi ciën ɛmɔ ci fɛk ni jɛ. Kɛ ɣöö ɛn mi fɛk bä diamond abadan ɛ cäŋ lat ni mi gua kä jɔc kä fɛk ni jɛ. Kua jɛ feel bä nɛy ti kɔ̱kiɛn even though lat yɛ through social media. Te kɛn thi̱n bä ti ciet tɔ̱ni. So we have to be careful on that. So ciɛ ŋän nyamɔt ciɛn dee ma lar ŋän ciɛn dee gak sa dee gak kä social media. Lakin mi cɛ ben social media, I have to make sure ɔ ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi very clear ni ram dan ɛ gak ɛ jɛ. Cɛ bi nyɔk completely ɔ bä rɔ nyɔk gak kɛ nyamɔt. Te thi̱n mi ciɛn ɛmɔ, so mi ci raan muak naw kä kɛɛl ram mɔ mi ci lät kä mi jiɛ kä ci ak naw kä kɛɛl. And completely mi ji̱ ram mi ŋäc ŋuak cia loc kɔɔrɛ ram mɔ kɛ ɔ bi ɛ ŋa̱c ɔ ci ruac bɛcdɛ. Ciɛ jek kɔn social media mɛ cɛ rɛ wec may ciɛ jɛn cɛ rɛ wec may. So dɛp na rɔɔdiɛn. Dee ram mi kui̱ci zaatu mi thilɛ mi ci yɛn ɛmɛ lat dee ji̱ lel mi dee ji̱ lar mi jiɛk mi ci rɔɔdɛ lot. Mi ji̱ ram mi thil calmness ciɛ dee nhɔk ɣöö bidi di rɔɔdɛ ta̱a̱ny raar di bi ruac jiɛk. And then run khalas in video du mɔ ba wä cut short, ba wä cut short, and then ti ŋuan alɔŋ ti ba wä ŋuɔk rɛydɛ. And then bi rɔɔdu jek ɣöö ci thia̱a̱ŋ kä social media. And then bi kulɛ wä ga̱a̱c and then lɔcdu bä bi jiɛk kɛ ɣöö thaban ɛn gua̱a̱lɛ mɛ tëë nɛy ti nhɔk ɣöö dee duer dee yɛlɛl and then ba wä rep muɔɔ tëë thi̱n mi ciɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛn kua la lar kɛ ɣöö ji̱n mi bi kä social media ɛ cäŋ ci gaak kä raan. You have to make sure ɣöö bi nyuur bi lɔcdu pal piny bi ɛ kɔn car zaatu ni bi wä lat iŋu. Kɛ ɣöö ɛn social media ku escalate as well. Mi ci ben kɛ lith luaac tëë di kɔ̱kiɛn ti bi lat zaatu ti ciɛ bä ŋa̱c ci kɛ lat until later on mi ci video ku mɔ rac ɔ. So ti ci ri tɔ̱ni kɛn diaal tekɛn thi̱n. So ɛ jɛn ɛn nɔmɔ we have to make sure ɔ we calm. So whatever happen kä kɔn kä community dan, we have to handle it. Especially kɔn ɛ tin la gaat Kiir kä ji̱ Nasir kiɛ nyɛr gual Kiir kiɛ wuni gual Kiir. We have to make sure we fix our image as well. Ko kɔn cär kɔn kɛ waŋ nath ko kɔn thiee kɔn kɛ, thiee kɔn kɛ jäbäni, thiee kɔn kɛ bär, thiee kɔn kɛ jalani, thiee kɔn kɛ buny, thiee kɔn kɛ ja̱a̱ŋ, thiee kɔn kɛ jur diaal kä alɛ nil kɛɛliw ci jɛn. So te kɔn ɛ buɔt kɛ kɛn jur kɔn diaal te kɔn kɛɛl. So go̱r ni jɛ ɣöö banɛ very smart people in different ways. Banɛ ti kɔn diaal tin lät kɔn kɛ banɛ kɛ ŋa̱c. Banɛ hatred kɛn ɣöö nyir na rɔɔdiɛn ikɛ ti diaal tɔni ŋäni lo̱k ŋak kä lo̱k ŋak kä lo̱k nɛmɛ. Kä ŋuci ŋak lɛl inɛ ca ji̱ nyuɔt bi wä tɔ yɔy ti tɔni kɛn diaal go̱o̱r kɛn ɣöö ba kɛ päl kɛn diaal kulu. So bia ŋi̱eec ni rɔɔdan ko ŋäc ŋuani ŋu lotdɔ. Kä ji̱n mi ci ŋuany ŋa̱c ɛŋu dee ilat zaatu kä community du. Kä ji̱n mi ji̱ ram mi very calm, healthy ram mi dɔ̱diɛn mi ci mɔ calm dee yɛ luäk ko i̱ bɛ ciaŋ dan ɛn gua̱a̱n tek ji̱ bɛ dɔp. Ti tɔn kɛn diaal ti kɛn thi̱n lana ŋi̱i̱c kɛ kɛ. So negativity canɛ jɛ päl, canɛ ben kä right way. Mi ji̱ ram mi la lan ruac Kuɔth, we need your ruac Kuɔth as well. Go̱r nɛ ɣöö bi nɛ learn kɛ ruac Kuɔth kɛ dɔ̱ŋ bi Kuoth nɛ ilɛ pälikä kɔn nɛ itin cia wä luaak Kuɔth every Sunday. Sometime dɔ̱ŋ dee raan wä once a year kiɛ twice a year. So go̱r nɛ ruac Kuɔth dan te ji̱ ɣöö bi nɛ ben ŋi̱eec kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi la tuar bä go̱r nɛ ɣöö bi ben bi tuar bi ben kɛt. Ni nyamɔni tin nɔŋ dee kɛn tuaar lɛ ben ŋa̱c kɔɔru ci jɛn. So mi ji̱ ram mi la mi ŋɛɛc ni ji̱n bɔ a ti kɛ game kɛ jur ti kɔkiɛn. You have to make sure bɔ bi ben bi nɛ ben ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p a dan ɛn lɛ na ŋɛɛny ko ba ji̱ luɔth ɛ jur ti kɔkiɛn. Bi na bɛ lat cap ko̱r bä mi ji̱ ram mi ŋäc ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Ko ɛn South Sudan tɛ ko̱r already. Go̱r ɣöö ba wi̱c na lɛp kɛ ruac ba na lat cap diaal tin dee tɛr ko̱r. Ti tɔni kɛn diaal go̱r ɣöö ba kɛ lat. Ko ɛn mɛ ti na thin tɛ ko̱r. So cɛ go̱r ɣöö bi na tekɛ negativities. Bi na nyieny, and then bi na rɔɔdiɛn lo̱k. Mani rɛ cieŋ lo̱k na rɔɔdiɛn, mani rɛk lo̱k na rɔɔdiɛn, mani Western world lo̱k na rɔɔdiɛn. Ci nyi muɔr nɛn bi lɔcdu bɛ tuul. Ci bi go̱r ɣöö yɛŋ ɛ malɛ ci dee larɛ. No, ci jɛn tekɛ tekɛ na. Kɛ wa̱i̱ni mɛ nɛn yɛn kɛ tɛ. Ci ɣöö thilɛ kɛ can. Tekɛn kɛ can ti ci gak. Lakin mi jäl wi̱c carɛ. Fär kɛn kɛn diaal. Thurbil ɛn gɛr kɛ ram mi can gɛr gɛr yɛ. Kä ram mi di jek dɔŋ cäŋ ɛ $1 thilɛ jek. Kä thurbil ɛ. Kä akandɛ. Kä gɛr ɛ thurbil mi very expensive bɔ. Ciɛ kɛn nɛy diaal tin rich people tin te wi̱c carɛ. Ciɛ dee ŋa̱c ram ɛ i̱ ganian kä ram ɛ i̱ fakir. Dɔŋ di kulɛ ŋa̱c ram i̱ fakir mi ca kulɛ wiaa homeless cɛ lɛ thil gua̱a̱ cäŋ ɛ cäŋ ɛn wi̱c carɛ. Ɛ jɛn färɛ kä dɔmɔ bi kulɛ ɣɔ̱ ŋa̱c ɣöö there is something. Lakin kɛn kawaini wi̱i̱kiɛn diaal ɛ ti lät kɛn kɛ motivation. Ɣöö ji̱n mi tëë mi gua̱a̱ mi ŋäci. So a kan ji̱ ram la gɔ̱r buɔkni. You have to make sure ɣöö ti kɛ channel kä social media bi na ŋi̱i̱c ɣöö ɛŋu lot ɣöö di buɔk dee yɛ gɔ̱r. Mi ji̱ ram mi rich person bi na ŋi̱i̱c ɣöö ɛn ɣöö dee ya rich person i̱ ŋu lot ɣöö. Mi ji̱ ram mi gua̱n kurɛ kɛ la ŋa̱t ji̱n ɛ kurɛ bi na ŋi̱i̱c ɣöö kurɛ ŋu lot ɣöö kɛ ɣöö tëë ka jiaal kiɛ ji̱l dɔ̱diɛn bi ben. Mi go̱o̱r ɔ bɛ ti ciɛ tɔ̱nɛ bɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn cieny dan ɛ la ciany kɛ society kɛnɛ community. Ciɛ tɛmɛ te na ko̱r ɔ go̱o̱r ɔ bi raan ben bä bi na bɛ lat ideas. Ta̱a̱ dan dee na gaŋ rɔɔdiɛn muɔth ni kɔn ya juɔc raar. Ta̱a̱ dan ɛn dee kɛn gaat kiɛn dee kɛn ɛ ti̱i̱t kɛ jɛ. Kä ji̱n bä mi jäli rɛy duaar kam kin ni cop gägä na dhi ja̱l di kä ŋut i̱ lɛl ɔ. Mi ŋäci kɛ ri ciɛ tɔ̱nɛ bikɛ lat na ba kɛ liŋ ɛ nɛy di kɔn te cäŋ ni thɔŋ mi. Mi ji̱ ram mi ci kɔn ɛ dec ni wal bä. Dee bä raar dee yɛ bä lat ɛn mi ci go̱r bi lat ɛ social media dee lat ɛ private room bä dee kɛ jiök ɔ ko̱r la lɛl kɛnɛ kä lɛl kɛ jɛnɛ kä la nɛ ma lɛl kɛnɛ ɛnɛ. And all this. Lakin a ham mi ci tɛ ɔ ji̱n bi na cum. Ca bi nɛn ni ji̱ la ɔ you doing stuff ti bi lɔc nath ja jiɛk. Ba ilɛ guic la ɔ ji̱n you terrible. So ti ci rɔni ci kɛ rɔɔdi lut. So ɛn wä bi na rɔɔdi in dark always. Ɛ jɛn ku community dan lɛ yar tɛ. Ɛ jɛn ku na lɛ jal go̱o̱ri jɛ nakana. Ɛ kumɛ South Sudan. Ko ŋɛ jɛ tha̱a̱ŋ dan rɛc tha̱a̱ŋ dan raar. So banɛ rɔɔdan guany. Banɛ bi nyieny kɔn kärɔɔdan. Ciɛ leak information ni diaal ti la naŋ kɛ raar tɛ. Ma jɛn ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö thilɛ mi bi kɔn ɛ lɛl ciɛ jɛn kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn buɔ̱m kä South Sudan kɛ ɣöö gaat kɔn diaal te kui̱c mi ci kɛ rɔɔdiɛn jek ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn luɔc nɛɛkiɛn. So ɛ jɛn ɛn ba bɛ lar ɛn ɛmɛ ɣöö raan teni kɛ luth kɛ rɔɔdu. You have to make sure ɣöö mɛ latdi ɛ ji̱ responsible kɛ jɛ. So thilɛ mi jiɛŋ wɛn mi ciɛ tɛ so kɔn ŋot kɔn wä kɔn ɛ gɔw. Thilɛ mi jiɛŋ mi dɔŋ nɛn kɛ. Mi canɛ ni lat mi jiɛk alɔŋ kɔn nɛ iti cuali Nuɛri kä social media. But ɛ jɛn ɣöö lɛ na rɔɔdiɛn lär duɔ̱ɔ̱r. So jɛn ɛn ba bɛ lat today ɣöö we have to make sure ɣöö we move on. La lar kɛ jala kawaini ɣöö we have to move on. Ko ɛn mi ci jiɛk kɛ liw ɛ jɛn ɣöö you have to move on. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. So you have to make sure ɣöö you move on. Bi chapter dɔ̱diɛn biɛ tok. Ciɛ te ɛn ko̱r in ci nyieny rɛy lɔkä. Ŋot ɛ bi na move on still. Thilɛ mi bi na fen ɔ bi na move on. Kɛ ko̱r ci tuɔɔk. Move ben ni kɛn ɛ nyɔk bä. Bi kɛn kɛ jek kɛn nɛy ti kɔn nyieny kɛ kɛ. Ba kɛ nyɔ juɔc bä. Cɛ bi pakɛ ca kɛ juɔc. Kɛ ɛn South Sudan ro̱ŋ ɛ kɛ kɔn diaal. So ɛ jɛn ɛn ba bɛ lat ɛn ɛmɛ ɔ. We have to make sure we move on. Canɛ rɔɔdan tit, even though te kɔn kä situation ni jiɛk. Jɛn ɛ kualɛ lar mi dan ɔ, it's better ɔ mi ci raan bɛ raar. You have to make sure ɔ bi ben jiöŋni na ɔ ji̱n tëëkɛ fundraising ilɛli. Kɛ te tëëkɛ page ni ti lal kɛ fundraising thin kɛ kui̱ nɛɛni kɔn tin cuc kɛn diaal. So gua lɔŋ ɣöö banɛ tet kɔn banɛ kɛ lath thin ɛ guath ciër tɔni mi ci guath ciɛ ŋa̱c ɣöö guamɛ thol kɛn yio̱w thin ti ba kam nɛ kɔn tin cuc ɛ tɛ. Man ni ti thin cäŋ ɛ $30 ci raan bi dual inɛnɛ ba dɔŋ ba ŋɔ lat ikɔ cä thom ni $30. No, ci jɛn. $30 ŋäc yɛn ɛ ti mi lot ɛ lɔŋ ka Africa. So mi jan thin ɛ $30 kä ji̱ thom ni ɛ. And then next week dee yi $30 din dee yi nyɔ thop. Next week ɛ dɔŋ dee yi $30 din nyɔ thop. Dee yi cop ni kä 100. Ko ca lar ɛ one piece ni ciaŋ bikɛ thop ɛ yio̱w ti ciɛ rɔni kulu ma ci te di lɔr ilɛ te duɔr. Biɛ thop. So ɛ jɛn tëk nɔmɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Wi̱ny muɔ̱n ɛmɛ ciɛny naan rɔɔdiɛn through na. So thilɛ ram mi ciɛny rɔɔdɛ kä rɔadɛ. Jek i̱ duɔ̱ɔ̱r kä raan bi rɔ tëk bi bi ciɛny kä raan. Tëk i̱ kä raan ko ɛn raan ɛ jɛn ram ɛ kɛl ɔ ɛ jɛn wut kɛnɛ ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi dɔ̱diɛn. So bi tëk kɛ dämuɔr ci ji̱ moc duɔ̱ɔ̱r bi tëk ɛ nyimuɔr mi ci ji̱ moc duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn kualɛ go̱r kɛ ɣöö bi na tetkiɛn ɛ mat kɔn nɛy tin tet tet kɔn ɛ ŋuak ti te raar gua̱a̱mɛ. Ba kulɛ nööŋ nɛy kɔn ti te kä Africa. Kɛ ɣöö thilɛ government mi luäkɛ ci jɛn. So thilɛ government mi luäkɛ. Government in kukɛ lɛ luäk ɛ kɛn kɔn nɛy ti te raar tini. So we have to make sure ɣöö canɛ tet kɔn banɛ kɛ mat. Ciɛ gua̱th diaal ti ŋäc yɛn kɛ tin mat kɛ tet thi̱n. Bi raan tetdɛ wä la̱th thi̱n. Bi dun bi la̱th thi̱n. Kɛ ɣöö ba kam nɛy kɔn ti cuc tɔ̱ kä Africa. So it's very sad. Ɣöö banɛ lɛ la̱t ni ti ci rɔɔdɛ lot. So gua̱a̱ni ɣöö banɛ guic ni ɣöö nɛy kɔn ti cuc banɛ kɛ luäk i̱di. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn go̱r ɣöö banɛ la̱t especially kɔn i̱ diaal tin te raar. So la gua̱c jɛ tha̱a̱ŋ nath i̱ yɔ. So thilɛ ram mi ba bɛ la̱t ɛ gua̱a̱mɛ, but ɛ jɛn nɔthiri ɛmɛ da̱a̱n ɛn guɛcɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱ raan mi ti kɛ nɔthiri bi ɛ bɛ la̱t bä. Kɛ ɣöö ba la ŋa̱c ɛna. So guɛc jɛ ɣöö thilɛ ram mi cä jiök i̱di. But cä ben jam kɛ jam dee, alhamdulillah. So I have to say whatever cä nɛn ɔ cä nɛn. So ɛ jɛn ɛn nɔmɔ, ɛ jɛn ɛn ba bɛ lat ɛn nɔmɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn. So guɛc jɛ te ɣöö bä thuɔ̱k ɛn ɔ thilɛ mi di̱t mi ba la lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛn nɔmɔ, ɛ jɛn ɛn bä kɛ nyamɔt ciɛ maarɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn. So cia but i̱di yɛn ɛ diaal cä yɛn nɛn i̱ yɔ. Golden Queen ci nɛn, ci nɛr kɛ Duɔl Gatwec ci nɛn, ci nɛr as well. Cä yɛn nɛr in diaal in nɛy ti tɔt ti ci ben. So thilɛ mushkila yɛn nɛy diaal tin bi video di lɔ guic i̱ yɔ bia lɔ guic. Bi raan mɛn nhɔk thi̱n. Bɛ lɔ wä naŋ ŋän thaban cä jäny ɛlɔ̱ŋ kan bɛ ben kä live video. Ni ɛ wä bä ruac kä live video zat ca lɛ kuic a little bit. But it's good though. Wä cä ben walɛ. Kɛ wä ca nhɔk bä ben walɛ. So cä ben. Kä nɛrɛ yɛn diaal, yɛn ɛ diaal tin ci ben kä live. Tin ciaŋ ben guic nɛrɛ yɛ lɔŋ. Cä yɛ nɛr, kɛ nɛr mi di̱i̱t, nyimuɔrɔ ni nyamɔt, guys. So it's been a long time. Kan mɛr ben kä social media. So ɛ jɛn ɛn nɔmɔ, thilɛ mi di̱i̱t latdä alɔŋ ɣöö kɔn canɛ rɔɔdan nhɔk. Komu ɛ te ci kɔn rɔɔdan nhɔk. Ni ɛ gua̱n tɛɛran. Bɛ kɔn guic la ɣöö kɔn ɛ ti jiäk. Ɛn cia nɛn ni kä Doctor Okony. Mëë cɛ kɔn jiök ɣöö lat yɛn ɣöö nyi yɛn kärɔɔdun ɛ Nuääri kä te yɛn kɛ enemies. So ti ci rɔ̱n mi lueek kɛ kɛ yɛ, ɛ ram mi ci maar kɛ yɛ. Mi la jur dɔ̱diɛn. Ma jɛn ɣöö cɛ mi di̱i̱t alɔŋ mi lät kɔn kä social media cɛ nɛn. So gua alɔŋ ɣöö kɔn banɛ lan min gɔaa min bi do̱ran naŋ nhiam kɛ ɣöö do̱ran tëë kä bad situation. Cɛ ŋot kä good situation anymore. Kɛ ɣöö imagine ɣöö mi cikɛ ɣöth mäni a jäl kɛn mäni gaat ti te 1 year. Ma wi̱c ci dak. Kä jɛn ɛn Western world go̱r ɣöö bɛ dak guamɛ nyuɔn kɛ jɛ nɛy ti go̱r. So we have to be careful. Canɛ ci man kɔn luäk. Kɔn lɛn dan go̱r ɣöö bi kɔn te thi̱n. Cɛ go̱r ɣöö banɛ jɛ ba̱ny piny, banɛ wän ro̱l buny. A ba lɛ lɔ ciɛŋ nɛy ti kɔn. Kiɛ bi lɛ lɔ jol jɛn ciɛ mɛ ci Malakal jol ɛ tɛn. Ciɛ jɛn. So lɛn cɛ gua ba ba̱ny piny. Kɛ lɛn mi ca ba̱ny piny, problem dɛ jɛn ɛ. So ciɛ tämɛ mi wä kɛn jiɛn ɛ generation ɛmɛ bikɛ cop ro̱l buny. Bɛ kɛ wä naŋ 5 to 10 years ɔ bikɛ luny jɔk. Ɛn guamɔ dɔ̱ŋ bɛ wä tekɛ nɛy ti di̱t kula parent ni kiɛn. Dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ yɛn bi kɛn wä duɔth. Bi tha̱a̱ŋ gan bi kɛn a lar ɔ kɔn. Ci nɛ bi lɔ loc jɔk. Ko dɔ̱ŋ naŋ kɛ ji̱ ti kɛ 5 years ni. Bi wä tekɛ 15. Dɔ̱ŋ bi ciɛ muɔr ku. Ciɛ muɔr ti di̱t ni kɛn kä ji̱ ti la dieth ku dɔ̱ŋ bikɛ lɔ riaw. A thɔŋ mi. Bi ɛ guic la wi̱c mi la lɔ ro̱l buny. Ca wecdu bi ɛ go̱r ɔ ci bi lɔ loc jɔk. And then bi wi̱c luaak guur ëëdan ëë cia ba̱ny piny. Bɛ luaak baŋ. Bi duëlɛ bɛ tɛth, bi luaakdɛ bɛ tɛth ba piny baŋ. Ci jɛn. And then bɛ tekɛ settlement ni ji̱ di̱t mi bi rɔɔdɛ lɔ tok rɛy Nuäärä. Either ba bär kiɛ kɛn ja̱a̱ŋ kiɛ jur ti kɔ̱kiɛn. Ci jɛn. Kɔn ɛmɛ ɛ xithɛ. Ɛ kɔn ɛ ci fär wec ɛn mɛn, ɛn mɛ wuɔc kɛn a kä lɛn Nuäärä ɛ xithɛ. Kɔ mëëdan, lɛ kɔn a lat ɣöö mëëdan mëë bä kɔn. Kɔn nɛy ti cual Nuɛri. Bä kɔn a Bentiu. Mi ci kɔn ben a Bentiu ɛ, ca kɔn nööŋ raar a lat jɔ̱ɔ̱r, ci kɔn lɛn ni nath bä, ci kɔn kɛ ben mac kɛ ko̱r. Kä ŋän guɛy jɛ ɣöö ci jɛn thariik ɛn dee lat ɛn ɛmɔ. Dee tëë thariik ɛ dɔ̱diɛn. Kiɛ tëë duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee lat ɛn. Kɛ ɣöö ɛn history kiɛ history. La tëë gua̱a̱rdan ɛn tuɔɔk kɛ jɛ, kɛ gua̱a̱rdan ba yiath thi̱n. Ci jɛn. So tëë gua̱a̱r in tuɔɔk kɛ jɛ thi̱n. Tëë mi dui̱r rɔɔdɛ thi̱n kɛ ben ɛ bäkɛ na ni kä Bentiu mɛn mi na cop ni kä lɛn la jɔ̱ɔ̱rä da̱a̱n ɔ. So kɛn jur ci kɛn ɛ ku käp ɛ la ɣöö kɔn ɛ ti la Nuɛri ci kɔn lɛnikiɛn diaal ti kɔn. Ɛ kɛn kɛ lɛnikiɛn. Ɛ kɛn ci kɔn kɔ mac. So ɛ khitɛ ɛn mɛ da̱a̱n ɛn nak kɛ Nuɛri kä Nasir mäni rɛy Lɔɔkä. Ɛ wäni Gawär. Ɛ khitɛ ɛ agenda mi te rɛy agenda kä mi dɔ̱diɛn. So lɛ kɛn a lar ni kɛ thukiɛn kä social media bä ɣöö yɛn Nuɛri. Bi nɛ yɛ woc kä lɛni tɔni kɛn diaal kɛ ɣöö cikɛ lɛni kun bia wäni kä Ethiopia. Either bia loc kä Bentiu. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱ ɛ bä kɛ yɛ thi̱n. So lɛni tɔni cikɛ lɛni kun. So people have to know that as well. Ɣöö ɛ one agenda mi te kä list. So yɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö yɛn dee evicted, dee yɛn jiɛn kä lɛni tɔ̱ kɛn diaal sua kanɛ Nasir wala rɛy Lɔɔkä wala Gawär dee yɛn jiɛn thi̱n. And then dee yɛn wä either dee yɛn loc kä Bentiu kiɛ dee yɛn loc kiɛ dee yɛn wä ro̱l Buny. And then dee yɛn lɛn amɔ dee yɛn a ba̱ny piny dee nɛy dee kɔ̱kiɛn ti lat kɛ kɛn ji̱ lɛn a dee kɛ lɔ ben thi̱n. Kä nɔmɔ kanɛ ŋa̱c bɛ tuɔɔk. Ɛn mi ca thuŋ ni Nuɛri diaal kɛn diaal dɔ̱ŋ ɛ jɛn. Ko ɛn immigration ɛ bä kɛ naan ni wal ni gua̱a̱ bä nɛy diaal thi̱n kɛn African kula Kush. Ma te Nuɛri rɛydiɛn. Ɛn ɣöö i̱ wi̱c ɛmɔ mi ca cɔl kɛ thok tɛ̈t kiɛ thok Nuɛri kiɛ thok bär. Cɛ lun ni ɣöö nɛnɛ Nuɛri mëëdan ni thilɛ kɛ kä lɛn ɛmɔ Nuɛri te kɛn thi̱n ni kɛ migration ɛ bä kɛ naan ni gua̱a̱ bä naan thi̱n kɛn Kush diaal. So kɛn Nuɛri te kɛn thi̱n, especially ku wä Nyɛwum. Ala lar kɛ rɛth kɔkädan. Ite kɛ mi cuali Nyɛwum ala Nasir. So nɛy diaal ci kɛn ben. Lakin te nɛy ti la fɛth. Kɛ ɣöö Nuɛri bä cakɛ ti̱i̱t ɣöö cäŋ wec ca cɔl ɛ gua̱ndɛ ni wen. Ci kɛn a luäŋ ɣöö dee kɛn ciötdɛ dee kɛn ɛ gɛr. Ɛ mi te kä Nuɛri nɔmɔ ciötdɛ jek kɛn mi ca pua̱t ram ɛ ci pua̱t ɔ. Ciötdɛ cɛ la̱th thi̱n ɔ jɛn ciötdɛ bi ben cieŋ kɛ forever. So ihtimal ci na ben mëëdan kɛ jɛn immigration ɔmɔ. Ci na ben pua̱t kɛn diaal and then ci bär ci kɛn fɛth kɛ ɣöö bikɛ Nasir bi kɛn ɛ cɔl kiɛ bi kɛn ɛ cɔl i̱ Nyɛwum. So ca ci kɛn ɛ la̱th thi̱n mëë ci Nuɛri lɛ ben bä ya lɛ ben cɔl i̱ Kuany Lual Thuan. Ci kɛn ɛ mɔc ciöt bä kɛn Nuɛri Kuany Lual Thuan ca lɛ ben mɔc ciöt ɛ Jalamni ɛ Nasir ci jɛn. So nɛy diaal bä kɛn kɛɛl thilɛ Nuɛri ti dɔŋ i̱ te lɛn ti ci kɛn kɛ mac. But ba lar i̱ okay. Ɛ cäŋ ca ku mac kɛn lɛn i̱ na thiemɛ ya ci Burundi cɛ lɛn i̱ nɛn ti ŋuan yɛ kɛ mac. Ɛ tɛm a yɛ kɛ lat kɛn lɛn i̱ tɔni kɛn nɛy te ya wi̱i̱kiɛn mac kɛn diaal ka̱n thi̱n tëk kɛn ŋot kɛn kɛ tëk. So ɛn Nuɛr mi ɛ na jaw bi na cieŋ kɛɛl. Ɛ kɛn ɛ raan ɛ kɛn ɛ joc ɛ dɔ̱ŋ ci rom ni ko̱r mëëdan ya na kulɛ tiam ɛ ko̱r. Ci jɛn dee ben woc na tɛ. So Nuɛr thil gɔaa bi wä thi̱n. So lat kɛn mi kui̱c kɛ luɔtdɛ. Ɛ jɛn ɛn daan ɛn dee nyɔk kɛ mat thi̱n ɛn ɛmɔ. So ruacdɛ cɛ thuɔ̱k ɛn ɔ thil mɛn dɔ̱diɛn bä lɛ lat ɛlɔ̱ŋ. So ɛn ɛ bia kun yɛn kɛ mal yɛn ɛ diaal tin bin yɛn kɛ mal. So cä yɛn nɛr yɛn diaal bä yɛn ɛ diaal ti 5 ben ɛ tɛ. So jɛn ruacdɛ ɛn ɛmɔ. Cä yɛn nɛr yɛn diaal yɛn ɛ diaal tin 5 ben. So ɛ tɛ ɛ wɛr kɛnɛ cɛn bi lɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. So have a nice day. Nice night kä Australia. Dɔ̱ŋ a good morning ɛ tɛ somewhere else. So thank you very much, guys, for coming. Good night. Thanks.